się boisz? A faktycznie nic nie mogę zrobić. Tu będę konia, to nie wiem. O jedy. Pan Tomek dobrze... Ale dalej prosto, ja. Anka, dobrze, żeby tego nie ma. Dawaj, goń! O, pan Cygłaś pleje złapał? O, będziesz komentatorem, dawaj! Dawaj, Anka! Dawajcie wszyscy! Zbieraj ją, no niech ją zbierze, bo jak ona jej nie zbierze, to ona nie pójdzie. Anka, dawaj! Dawaj! Pan Cygłaś ma duży szans. Oj, sorry. Na palei. Pan Cygłaś ma duży szans na palei, powiem tyle. Dawaj, przecież chleba była. Kopią tam! Ania, dawaj no! O, przysiadł na nodze. Podkła się. Tak idą za nią. No nie? O, to dziewucha jakieś tam, tak, to są z tych wielkich. Anka, dawaj, goń, pana Tomka, goń, dawaj, nie zdjęcia, nie! Oni się zaradzają. A ta dziewczyna ładnie powinien. No. No, to jest szybka. Dawaj. No to zdjęcie braknie jest dobre. Ma duży szans, on tak na ona byli świetni. Anka, dawaj, niech ją pokoni trochę. Ona też. Bera to jest normalnie... Powiedziałem. Dziewczyna, zobacz, dobrze No, jechała. mówi.